Nii, Andres, kõige negatiivset uudiste valguses toome midagi positiivset välja. Positiivne võib olla siin kohal see, et kuigi meie ja meie sihtkoha vahel on päris koledaid kohti, siis siiski meie elame siin Evanstonis, mis on siin väga madala kuritegevusega rahulik naabruskond. Nagu näha, kõik on ilus, roheline, inimesed käivad jalgratastega ringi. Ja oleme turvalised siin. Siin on kõik valged, eks ole? No, nii ja naa. Aga ka muud värvused on kõik väga sõbralikud ja lahked. Selge.